Nteto nkuruki, narua akiri kuria mwana ndagitari na kwithirwa agitaririria maguru ja aana kwithirwa jako mboki. Ndenda twaririe mantu ja ngechere kana uria aana bethirwa bena maguru ja komboki, utwita bow legged. Na ambuge ukeja kwithirwa wina mwana waku, utiumba kumenya ena maguru ja komboki mwanka riria mwana uu akambiria kurungama, kana riria mwana uu akambiria gukinyakinya. Nontu kana ge kanintini baria baingi baconfusaa mono. Na mbuge uju, mindindi ya aana itithairwa igwatene ja antu banene. Iyo itumi wonaga kaana no kaumenya height jeu gakagwa nthi jaria na gatiunika. Nontu mindindi yao i soft, i gintu umba inya kumbendi uu. Na mbuge gintu kia mbere, mwana oku akeja kwithirwa ena thina ya low calcium. Calcium itikung'ana kiri mindindi ya mwana. Gintu kia mbere kiumba ukarika, no wone mwana aikara ena maguru ja komboki uu, bow legged. Niki? Maguru jetu ijo jakamatite urito buu buri iguru. Nandi ukeja kwithirwa mindindi ya mwana oku itina calcium ing'ani, na kwina urito akamatite bwa mwiri, no wone ituma maguru jakomboka. That is one. Na iu nio kumenya ethirwa mwana oku ena thina ya calcium, mwikie cibitari, eta athimirwe calcium level, onekane calcium ewe ikinyite na kuma au daktari one inyii, akambiria treatment, na kuma au ambirie kwona mindindi ya mwana oku igia inya. Number two, mwana oku no ethirwe na thina, atina thina ya calcium, na still na ukomboka maguru. Kingi kiumba gutuma mwana oku ethirwa atina thina ya calcium na no ukomboka maguru, i mwana oku akethirwa ena urito. Ukethira mwana ethirwa abatite kwithirwa ena kiro 7, ena kiro 12. Ukethira maguru jau jawe jatiumba ukamata urito buu, mwana maguru jawe mwanka jakabend, akagea bow legged. Bungi nabu bumba gutuma mwana oku ethirwa ena thina ya kwithirwa ena maguru ja komboki, no ethirwe mwana oku maguru jaombi jakariu kana mindindi ina deformity. Na ikio gitumi tugaga mwigi ki daktari eta amutege, amuthimire ithimi biu bionthe bionekana uti thina, na no ete ategerwa akonekana uti deformity enacio cia mindindi. Itubarifaga ki daktari babetawa orthopedic technicians, beta bakathimwa angle deviation, uria kuguru kundeviatite bung'ana, arafu mwana uu gwitu into athondekagirwa twa gwikirwa maguru. Na daktari eta akamuthondekera, akamwikaira maguru, na mono mono mwana agekairwa tu maguru utuku wa mami, rukiri rwokira, bukamwita atinde sawasawa, nontu mwana atitikiria gutinda na into ja biu maguru, indi ukandikirwa na uthimirwe bio, uria mwana utuku gwakinya wamwikira akarara ekiri, na with time ukona mwana maguru jawe ijarungamire na nakarire bwega. Kwou, nandi antu babaingi ibatige gukara baijukagia mantu jaja ja myth, gwikira nkuaga ya itio, ii condition irio na ithina ciumaira kiri ana, itubaikie cibitari, daktari na rule out mantu jau jonthe. Na kingi nakio, akeja kwithirwa mwana oku nawe ithina calcium enayo, ukaadvise biria agatumira, biria agakara irija. Na mbere mpuma au nkenda kuuga uju, ukeji kwithirwa ugwe ukamatite mwana oku nukara ukigwa maguru jaigwatwa i muscle pull, ukara ukigwa mindindi eku ina pain, ira daktari oku uria ugukuthingatiria clinic, ikenda mwana oku nwe akija uciarwa, ataciarwe ena thina ya bow legged kana ena thina ya low calcium. Na kuma nari tukomba kweberia thina iji ya ana guciarwa bena thina ya calcium itikung'ana ndene ya miiri yao. Thank you.